Nah, hadis dan ayat Al-Qur'anul Karim mengenai al-kibir, sombong, al-i'jab, ujub, dan anjuran untuk bersikap al-hilmu, santun, dan ihtimalul adza, kuat menanggung gangguan orang, wal afu, memaafkan, wal i'rad, dan berpaling daripada perangai orang-orang jahil. So ini tajuk besar pada ayat dan juga hadis yang dihimpunkan dalam kitab ini. Apa itu sombong dan apa itu ujub? Sombong itu adalah orang yang membanggakan sesuatu dengan merendahkan orang lain. Dengan demikian, dalam sombong itu ada orangnya, ada sesuatu yang dijadikan sebab untuk dia sombong, dan ada orang lain yang direndahkan karena sesuatu yang ia sombong. Orang yang sombong dengan ilmunya, orangnya ada, ilmunya ada, dan merendahkan orang lain yang tidak berilmu. Orang yang sombong dengan hartanya, maka dia adalah orang yang sombong itu hartanya ada, dan orang lain yang miskin atau tidak berharta yang direndahkan oleh dia. Kiaskan dalam sombong itu ada 3 hal. Orangnya, sesuatu yang ia sombongkan, dan orang yang direndahkan. Adapun ujub, tak semestinya ada orang yang direndahkan. Tak semestinya ada benda yang dia banggakan. Kadang-kadang orang dia bangga dengan dirinya sendiri. Yani, kata Al-Imam Al-Ghazali, kalau di dunia ini hanya ada seorang sahaja, maka dia tidak mungkin sombong, tapi dia mungkin ujub. Kalau dia mau sombong, dengan siapa dia nak sombong? Dia seorang je. Tapi kalau dia ujub, ya, walaupun dia sendiri dia boleh ujub. Apa sebabnya? Sebab orang ujub itu merasa dirinya hebat, walaupun tanpa merendahkan orang lain, walaupun tanpa terkait dengan orang lain. Jadi permulaan orang itu sombong adalah daripada ujub dulu. Orang sombong pasti ujub, tapi orang ujub belum tentu sombong. Walaupun kedua-duanya adalah dicela. Orang yang dia melihat dirinya hebat, orang yang redha dengan dirinya teruja, orang yang merasa dirinya hebat di sisi Allah. Allah, aku banyak beribadah kepada Engkau. Ini orang yang ujub. Walaupun belum tentu sombong, kecuali kalau merendahkan orang lain, baru dia namanya sombong. Kedua-dua ini adalah hal yang dicela di dalam agama. Al-kibru wal-ijabu, kemudian santun. Santun ini orang yang sabar kepada kemuncaknya. Orang ketika diduga dengan satu dugaan, dia sabar. Belum settle dugaan yang pertama, ditambah dugaan yang kedua. Bila pada dugaan yang kedua dia makin sabar, itu namanya santun. Itu namanya santun. Yakni semakin banyak dugaan, ia tetap kekal dengan prinsip sabar. Yakni dengan kata lain, peringkat sabar yang tertinggi itu santun. Yang ketiga adalah ihtimalul adza. Ihtimalul adza, orang mengganggu kepada dia tidak membalasnya dengan gangguan yang sama. Menanggung walaupun sakit hati, menahan walaupun berat di hati dengan apa yang dilakukan oleh orang lain. Jadi sifat ini mesti ada orang yang mengganggu kepada dia. Di saat dia mampu mengawal dirinya untuk tidak membalas dengan gangguan, dan ia redha dengan apa yang berlaku, itu namanya ihtimalu al-adha, menanggung beban gangguan daripada orang lain. Yang keempat, al-afu, memaafkan. Memaafkan itu orang yang tadi bersalah, bukan hanya dia kuat untuk tidak membalas, tetapi juga mampu untuk memaafkan kesilapan orang tersebut. Dan yang terakhir, berpaling daripada perangai orang-orang bodoh. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, tilka darul akhirati naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Itulah negeri akhirat, maksudnya syurga. Kami jadikan
hanya untuk orang-orang yang tidak sombong, tidak meninggikan dirinya di atas muka bumi. Wala fasadan, dan tidak melakukan maksiat. Wal aqibatu lil muttaqin, nasib yang baik, penghujung yang baik itu hanya kepada orang-orang yang bertakwa. Ayat ini ingin memberitahukan bahwasanya surga itu tak ada orang sombong. Surga itu di blacklist orang yang sombong. Kata la yadkhul al-jannata, kata baginda Rasulullah SAW. La yadkhul al-jannata, dan ini adalah satu hadis yang sangat membimbangkan. Karena sukar orang untuk mengelak daripada sifat itu, kecuali orang yang dirahmati oleh Allah dan orang yang mahu bermuhasabah. Katanya la yadkhul al-jannata man kana fi qalbihi mithqal habbat khardal min kibrin. Tak akan masuk surga orang yang di dalam hatinya ada sifat sombong walaupun sebesar biji sawi. yakni sifat sombong ini ada kelasnya. Jangankan kelas yang besar, hatta sifat sombong kecil ada sikit saja, dia akan terhalang untuk masuk surga walaupun besarnya sebiji sawi. Yakni gambaran daripada Nabi, orang yang masuk surga itu orang yang tak ada sifat sombong dalam hatinya. Oleh sebab itu kita diperintahkan untuk berlindung kepada Allah daripada sifat sombong. Diperintahkan oleh Nabi untuk kita berlindung kepada Allah daripada sifat sombong. Oleh hadza dalam Al-Quranul Karim ada disebutkan sifat sombong itu menghalang seseorang untuk mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, dan akan terhalang memahami ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dengan sifat karena disebabkan oleh kerana sifat sombong. Wa hadza dijelaskan di dalam Al-Quranul Karim dan juga di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tilka ad-darul akhirati naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Olehada kalau sudah dikatakan lawan daripada sombong itu adalah tawadhu. Apa itu tawadhu? Tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain. Tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain. Orang kalau keluar daripada rumahnya, kemudian dia tengok si fulan, mungkin dia tak kenal. Tengok orang ke jatuh ke, orang buat apa ke, kemudian dia melihat dirinya lebih baik daripada orang itu, dia ada sombong dalam hatinya. Dia belum sampai kepada peringkat tawadhu. Bila orang di dalam hatinya keluar daripada rumah berkeyakinan tak ada orang yang lebih baik dari, dia berkeyakinan kalau dirinya lebih rendah daripada siapa, tidak melihat dirinya lebih baik daripada orang lain, ya itu sifat tawadhu. Olehada diperintahkan seseorang untuk bertawadhu. Man tawadha'a rafa'ahu Allah. Orang bertawadhu akan diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Wahai Rasulullah Muhammad, rendahkan sayap kamu kepada orang-orang yang mengikuti kamu daripada orang-orang yang beriman. Hada lawan daripada kita sifat sombong. Dalam sifat sombong ini ada beberapa bahagian. Yang paling berbahaya adalah orang kalau sombong dengan agama. Orang yang sombong dengan ilmu. Orang yang sombong dengan akhlak. Dengan hal yang terkait dengan agama. Berbandingan orang sombong dengan hartanya. Walau orang sombong dengan pangkatnya. Yang paling berbahaya orang sombong dengan ilmunya, dengan agamanya, dengan ibadahnya. Bila orang merendahkan orang lain karena ibadahnya lebih baik daripada orang itu, ini sombong yang paling teruk. Hatta kita banyak ibadah, kita diperintahkan banyak beribadah bukan untuk menyombongkan diri, tapi untuk merendahkan diri. Hasil ibadah yang banyak itu semakin merendah dan tawadhu, bukan semakin angkat kepala dan meninggikan diri. Apa kurang jelasnya contoh iblis yang sombong dengan ibadahnya. Iblis itu bukan punya duit nak bangga dengan Nabi Adam karena banyak duit. Iblis itu bukan bangga karena lebih pandai daripada Nabi Adam, karena melihat ibadahnya lebih baik daripada Adam. Puncanya itu sombong.
Walihada di dalam hadis Nabi Muhammad SAW ketika diceritakan tentang seorang bernama Dzul Khuwaisirah. Seorang di zaman baginda Rasulullah SAW awalnya dipuji oleh para sahabat. Ya Rasulullah, ini orang selalu jaga air wudu, yakni selalu jaga sembahyang, masya Allah, ahli ibadah, dipuji. Kata Nabi, yang mana satu orangnya? Sampailah tak lama orang itu datang dalam majelis. Ketika dia datang dalam majelis, berkata baginda Rasulullah SAW, sahabat mengatakan, ya Rasulullah, inilah yang kami ceritakan tadi. Kata Nabi, aku nampak kesan tamparan syaitan pada muka orang ini. Sampailah orang itu mendekat kepada Rasulullah SAW dan Nabi mengatakan, adakah kamu berbicara dalam kamu punya hati? Ketika kamu masuk dalam majelis, kamu adalah orang yang lebih baik daripada semua yang hadir dalam majelis itu? Katanya iya. Yang dalam majelis itu kan ada Nabi Muhammad SAW, ada sahabat-sahabat yang mulia pun ada. Dia sombong dengan apanya? Ibadahnya, dengan taatnya. Karena merendahkan orang lain karena ibadahnya, menganggap diri lebih baik daripada orang lain karena ibadahnya. Tidak dijadikan ibadah yang ia lakukan sebagai satu anugerah dari Allah untuk dia bersyukur, dan semakin dia merendahkan diri ketika dia menjadi orang yang banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi, oleh sebab itu aku nampak kesan tamparan syaitan pada muka kamu. Yani apa kiasan tamparan syaitan? Itu bukan ada syaitan pergi tampar muka dia. Yani sifat yang ada pada dia itu sama dengan sifat yang ada pada iblis ketika melihat dirinya lebih baik daripada Adam. Karena iblis dilihat lebih banyak beribadah, Adam belum lagi beribadah. Sombong dengan ibadahnya. Oleh sebab itu, bila kita diberikan oleh Allah taufik beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, jadikan ibadah itu semakin kita merendah. Jangan bandingkan kita dengan orang lain yang dianggap orang lain lebih lebih rendah dan kita lebih baik daripada mereka. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasadan wal 'aqibatu lil muttaqin. Kemudian di antara sifat sombong, ada kalanya sombong itu dalam hati seperti tadi, atau diungkapkan dalam bentuk penampilan atau raut wajah. Katanya wala tusair khaddaka linnas. Kamu jangan tunjukkan wajah kamu sombong pada orang. Wala tamshi fil ardi maraha. Kamu jangan jalan di atas muka bumi sombong. Orang dahulu kalau berjalan itu sombong dengan tunjuk gagah macam tu. Kalau sekarang mungkin dengan keretanya, wala dengan motosikalnya, wala dengan apa sajalah. Karena berjalan tu bukan semestinya berjalan kaki. Kalau dulu berjalan kaki boleh, bukan naik kuda, bukan naik onta atau naik keledai. Sekarang mungkin naik macam-macam lah. Tak boleh ke kita naik kereta-kereta mewah? Boleh. Yang tak boleh sombong. Kereta kalau tak mewah pun juga kalau sombong tetap tak boleh. Sombong itu sifat dalam hadis ini. Dia bukan pada kereta, bukan pada transport, bukan pada rumah, bukan pada pakaian, bukan pada jam tangan, bukan pada handphone. Sombong itu pada sifat dalam itu. Ada orang naik kereta atau beli kereta. Dia beli kereta yang murah, second hand atau third hand. Tujuannya supaya orang tahu kalau aku tawadhu. Sama saja, bro. Nawaitu. Anda berinteraksi dengan yang Maha mengetahui Subhanahu wa taala. Orang nih yang kita nak tunjuk tawaduk dua profil ke, apa mereka boleh buat? Ujung paling pun juga, Masya Allah, itu je. Lepas tu apa dia boleh buat? Yang akan menghakimi dia siapa? Bukan orang yang diharapkan pujian atau apapun respon dan reaksi, khususnya daripada netizen sekarang. Itu low profile lah, dia punya kereta second hand. Sombong itu bukan pada ukuran zahirnya, sifat yang ada di dalam. Orang pakai kereta mewah, dia memang suka kereta itu, dia mampu. Dia tak ada nak tunjuk-tunjuk pada orang, tak membazir. Silakan saja.
selagi tidak membazir, selagi dia tidak melampaui batas, selagi dia tidak melebihi daripada kewajaran. Yang tak boleh sombong. Walihada dalam hadis ini ada disebutkan, katanya ketika ada orang mengatakan, ya Rasulullah, kalau saya berpakaian, pakaian saya suka dengan pakaian yang cantik, yang bersih, yang saya pun perhati pada pakaian saya jenis tali yang menutupi kaki saya pada selipar, ya, dia punya concern sampai kepada tali selipar itu diperhati. Adakah itu sombong? Kata Nabi, sombong itu merendahkan orang lain dan menolak kebenaran. Bukan pada pakaian, bukan pada apa, sifat yang ada dalam hati seseorang. Wala tusair khaddaka linnas. Kamu jangan tunjuk wajah kamu kepada orang sombong. Bercakap dengan orang, ini orang siapa? Dia orang miskin dia. Dia tak pandang dia, sombong. Kenapa palingkan wajah? Dengan merendahkan orang nak berbicara. Coba kalau berbicara orang berduit, wih fokus. Padahal orang bercakap dia biasa dia. Tapi karena dia membezakan antara yang berduit dan tidak, hati ini dipandang oleh Allah Ta'ala. Faham tak? Jadi ramai orang jadi hipokrit dengan dirinya sendiri. Kalau kata baginda Rasulullah SAW, ada orang lalu. Kata Nabi SAW, ma taqulu fi hadha? Jangan dalam hadis yang sebelumnya kan? Bukan. Ada satu orang lalu. Kata Nabi SAW, bagaimana pendapat kamu tentang orang ini? Ya Rasulullah, ini orang kalau datang merisik kepada anak orang takkan diterima. Kalau bercakap tak ada orang nak dengar. Kalau dia menjadi orang tengah untuk mendamaikan atau untuk membawa kebaikan, orang pun tak pandang kepada dia. Kemudian tak lama datang satu orang lagi. Lalu bagaimana pendapat kamu tentang si fulan? Makanya bagus, jalannya rapi, walhasil penampilan cukup bagus. Kata sahabat, ya Rasulullah, kalau yang ini dia merisik mesti diterima. Kalau dia bercakap orang pasti dengar. Kalau dia menjadi orang tengah kepada permasalahan, mesti dia akan berjaya dan akan dihormati. Kata Nabi, yang pertama lebih baik daripada yang kedua. Orang sahabat tadi kan menilai daripada luarannya. Nabi ingin beritahu dalamannya. Yang kedua yang nampak hebat apa semua, fasik. Yang pertama tadi orang baik, orang bertakwa. Cuma nasib tak memihak kepada dia untuk berpenampilan seperti yang kedua. Kemuliaan ukuran seseorang adalah pada sifatnya dalam hati, bukan pada penampilan luaran. Tilkad darul akhirah naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasadan. Itu negeri akhirat untuk orang yang tidak suka meninggikan dirinya di hadapan orang lain. Wala tusair khaddaka linnas. Jangan kamu alihkan atau nampakkan wajah kamu sombong pada orang. Paham tak? Wala tamshi fil ardi maraha. Jangan kamu berjalan pun dalam keadaan sombong. Mau berjalan kaki, mau naik apa? Penampilan. Jangan tunjuk jam tangan biar nampak begaunya jam. Wala cincin, wala handphone. Jangan sombong. Orang lain pun jangan pula ini pakai cincin mahal sombong dia. Sekali lagi ukuran bukan pada luarannya. Wala tusail khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marahan. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada mukhtalin, yakni orang yang berjalan dalam keadaan sombong. Ada seorang sahabat Nabi namanya Abu Dujana. Dalam peperangan diberikan pedang oleh baginda Rasulullah. Tunaikan pedang ini akan haknya, diambil pedang itu. Dia ambil satu kain berwarna merah, diikat kepalanya. Kemudian dia jalan di hadapan musuh dengan gaya jalannya itu gaya jalan orang sombong.
Kata Nabi, ini jalan macam ni, jalan yang dibenci oleh Allah. Kecuali dalam perang. Dalam perang kena tunjuk sombong. Kena tunjuk gagah. Jangan tawaduk dalam perang. Nanti kita kalau tawaduk dalam perang, musuh makin berani kepada kita. Kita kena tunjuk gagah, sombong. Hatta apapun keadaannya. Psikologi, war kena mesti menjadi salah satu senjata untuk mengalahkan musuh. Oleh hada di dalam Al-Quranul Karim Allah mensifatkan tentang orang-orang beriman, katanya adillatin 'alal mu'minin, merendah kepada orang beriman, a'izzatin 'alal kafirin, tunjuk gagah kepada orang-orang kafir. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Fil hadis katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan masuk surga orang yang dalam hatinya ada sebesar biji zarrah daripada sombong. Tadi hadis yang pertama sebutkan sebesar biji sawi. Ini sebesar biji zarrah, lebih kecil lagi. La ilaha illallah. Kita kena insaf selalu setiap hari bertaubat, ya Allah mohon ampun daripada sifat sombong. Khawatir tersilap kita rendahkan orang lain. Faqala rajulun, ya Rasulullah, sesungguhnya seorang itu suka dia berpenampilan baju yang bagus, seliparnya pun juga bagus. Adakah itu sombong? Karena berpenampilan baju yang bagus, mungkin yang mahal, kereta yang bagus mungkin, atau apapun yang, adakah itu sombong? Katanya innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu indah, suka kepada yang indah. Kalau itu berpenampilan untuk keindahan, tanpa membazir, tanpa niat sombong, tanpa merendahkan, tanpa ia melampaui batas, sesungguhnya Allah indah dan suka kepada yang indah. Adapun sombong itu adalah menolak kebenaran dan merendahkan orang lain. Ada sombong. Ayat yang berikutnya katanya wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Orang-orang yang bertakwa itu adalah orang-orang yang mampu menahan marah, yang memaafkan orang lain, dan Allah suka kepada orang-orang yang berbuat ihsan. Kita dalam pergaulan ini antara sesama kita diperintahkan, diajarkan untuk hidup harmoni. Bukan hanya dalam luaran kita boleh senyum, bukan hanya dengan luaran tegur sapa dengan tetangga dan jiran, tapi dalaman pun kena juga sama bersih. Senyum di mulut, senyum di hati. Jangan senyum dengan jiran di mulut kita maki di dalam. Oleh sebab itu diperintahkan katanya wal kadhiminal ghaidha. Orang yang dia orang bertakwa itu yang mampu menahan marah. yakni dia boleh marah tapi dikawal, ditahan. Semata-mata untuk menjaga hubungan. Oleh sebab itu dikatakan kalau kamu marah, diam. Diam itu bahagian daripada orang yang mampu menahan marahnya. Oleh hada dikatakan bukan orang yang kuat, orang yang boleh mempunyai otot, tunjuk kekuatan apa semua. Orang kuat adalah orang yang mampu menahan marahnya. Rumah tangga itu kalau dipegang konsep yang diajar oleh Nabi, tak ada gaduh. Kalaupun ada, tak sampai pecah rumah tangga. Permasalahannya adalah ketika sifat-sifat mulia yang diajarkan oleh Rasulullah tidak menjadi pegangan kepada keluarga. Dia zalim pada saya, dia jahat pada saya, dia tak. Jadi sabar itu untuk siapa? Untuk orang lain ke? Memaafkan itu untuk siapa? Untuk Nabi Muhammad seorang ke? Menanggung gangguan daripada orang yang diberi pahala untuk siapa? Untuk para aulia saja kah? Kita pun tak termasuk. Kita boleh marah-marah, maki-maki. Ini untuk siapa sifat-sifat ini semua kalau bukan untuk kita semua juga? Wal kadhiminal ghaidha, orang mampu menahan marah. Wal 'afina 'anil nas, memaafkan kepada orang. Kepada siapa kita nak maafkan kalau bukan kepada orang bersalah? Kalau salahnya banyak kali, ya maafnya banyak kali juga. Takkan setiap kali berbuat salah itu dimaafkan? Awak mau pahala banyak atau pahala sikit? Habib kita bukan Nabi, Habib. Lalu sifatnya untuk Nabi seorang kah?
Akui saja saya lemah. Saya tak mampu. Daripada kita juga mencari alasan untuk memperbetulkan sikap. Kalau kita menyadari kita lemah, usahakan supaya kita mampu. Nah, ayo cakap sedap memanglah ya. Kalau sudah kenakan manusia, ini kelemahannya pada dirinya sendiri. Problem yang paling besar pada manusia adalah dirinya sendiri. Dia kalau boleh deal dengan dirinya sendiri, boleh settle dengan orang lain. Tapi untuk settle dengan dirinya, dia kena settle dirinya dengan Allah Ta'ala dulu. Yang lain ini kemudian. Katanya orang yang aslih bainaka wa bainallah aslahakallah bainaka wa baina khalqillah. Perbaiki, perbetulkan hubunganmu dengan Allah. Allah akan perbetulkan hubungan kamu dengan semua makhluknya Allah. Banyak orang gagal disebabkan oleh karena dia kurang atau dia gagal hubungannya dengan Allah Ta'ala. Wal afina 'anil nas, bukan cuma tahan marah, maafkan orang bersalah. Maafkan orang yang bersalah. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah suka kepada orang-orang berbuat ihsan. Naam. La ilaha illallah. Khudhil 'afwa wa'mur bil 'urfi wa'arid 'anil jahilin. Ambillah sifat maaf dan juga berpalinglah kamu daripada orang-orang yang jahil. La ilaha illallah. Di antara ramainya orang-orang sekarang ini yang jahil adalah orang-orang yang komen tapi dia tak tahu apa dia komen. Sifat kita untuk berhadapan dengan orang-orang seperti ini, jangan tengok komen. Karena ini komen adalah sifat jahil, so tak perlu kita nak tengok, nak komen kepada orang yang komen. Wa'arid anil jahil. Kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, didatangi oleh seorang namanya Uyainah Falhasil, salah seorang yang dia punya sifat ini agak kasar, kaku. Dijumpa dengan Sayyidina Umar, ditemani dengan Uthman bin Hunayf. Katanya, Amirul Mukminin, engkau ini memang kedekut. Dia tak tanggung-tanggung. Dia cakap dengan Sayyidina Umar bin Khattab, engkau kedekut, tidak memberi secukupnya, engkau pun tidak adil, engkau pun. Itu wajah Sayyidina Umar sudah berubah. Tinggal sikit saja sudah akan terkena daripada kemarahan Sayyidina Umar bin Khattab. Melihat perubahan pada wajah Sayyidina Umar, Uthman bin Hunayf mengatakan, ya Amirul Mukminin, sesungguhnya Allah perintahkan kepada orang yang lebih baik daripada engkau, khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'arid 'anil jahilin. Ambillah sifat maaf, perintahkan kepada yang baik, berpalinglah daripada orang yang bodoh. Ini orang bercakap ini orang yang bodoh, yang diperintahkan oleh Allah kepada kamu untuk berpaling, bukan melayan. Kata Sayyidina Umar, khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'arid 'anil jahilin. Khudhil afwa wa'mur bil 'urfi. Diulang itu ayat-ayat, diredakan itu kemarahan Sayyidina Umar dengan bukan pengkilah, dengan Al-Quranul Karim, merendahkan emosi, menundukkan emosi untuk tidak hanyut dengan emosi melalui Al-Quranul Karim, sampailah tenang Sayyidina Umar. Kata Imam Syafi'i mengatakan, yukallimuni as-safihu bi kulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujibah yazidu safahatan wa azidu izza kal'ud yazdad bil ihraqi tiba. Orang jahil, orang bodoh cakap bodoh pada aku enggan untuk melayan kebodohan itu. Dia bertambah bodoh dengan sikapnya, aku bertambah mulia dengan sikapku. Umpama kayu gahru akan nampak wangi kalau dibakar. Orang itu nak tahu sifatnya sebenarnya kalau diuji. Kalau belum diuji nampak, oh tawadhu dia, Masya Allah. Oh dia Masya Allah lalu profil. Oh dia pergi masjid selalu dia. Diuji sikit ketika masuk masjid ke kena halang ke wa'illa kena marah. Engkau tak tahu siapa aku ke? Nah, khalas. Original punya sifat keluar. Faham dong? Manusia problemnya ada pada dirinya sendiri. Jadi untuk kita dapat settle dengan orang, kita kena settle dengan diri kita sendiri dulu.
Fahimtum? Ada khudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin. Semoga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita tawadhu, santun, sanggup berhadapan dengan apa saja dengan dugaan, bersedia memaafkan kepada orang, berpaling daripada sifat orang-orang jahil, dan Allah lindungi dan jauhkan kita daripada sifat sombong dan sifat ta'ajub. Amin, amin, amin. Ya merahmatullah.